عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай тахана дарс дара, сиратах лаьцна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна дуьйцуш долу дарс дара вай. ТӀаккха масийтта жайна ду элира вай хьаэцна. Тахана дуьйцур ду вай Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чуьра, Заваджу Ӏабдуллах бин Ӏабдул-МутӀалиб. Зуда ялийра Ӏабдулла бохуш волчу кӀантана Ӏабдул-МутӀалиб ву. Ӏабдулла, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, да ву. ولما بلغ عبد الله, кхаьччу хенахь Ӏабдулла 25 шари, Делан Элчано ялийна хилла зуда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 25 шо кхаьчча. Иштта цуьнан дас ялийна хилла Ӏабдуллас 25 шо кхаьчча. Иза чӀогӀа хаза товш дуй хьуна, хаза а волуш, хаза товш кӀант хилла иза. ТӀаккха وسيما, тӀаккха иштта хаза товш кӀант хилла иза. Ницкъ болуш товш кӀант хилла иза. أراد أبوه عبد المطلب, хӀун лиъна, цуьнга зуда ялийта лиъна, тӀаккха цо цуьнан зуда а ялийна, Амина бохуш йолу зуда. ТӀаккха Шама хиллар терра, Ӏарбоши бусалба нехан Ӏадат дукха дуй хьуна, шайца бохуш берш бала бар. Масалан, шайн юьртара я шайн гӀалара, уьш Меккахь Ӏаш хилла, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, лараме долуш долчу тайпана юккъера хилла, Къурайши, тӀаккха Бану ХӀашимах волуш волу Делан Элча хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта цуьнан хӀусамнана Амината, хӀинца иза хьанах ю аьлчахь, иза дера ю Вахб бохуш волчун йоӀ ю иза. Бин Ӏабду Манафа бин Зухра, тӀаккха бин Килаб, бин Мурра, то есть бин боху и хӀун ду, кӀант боху ду иза. Масалан, бинт аьлча йоӀ боху ду Ӏарб маттахь, бин аьлча ибн боху, иза кӀант боху ду. Бин сокращённо олу иза, хӀунда аьлча и хӀамза юккъе дӀадолу дера цхьана доьшучу хенахь, бин олу цунах. Вахба хьенан кӀант хилла, Ӏабду Манафи хилла. Ӏабду Манафа Зухрати кӀант хилла. Зухрата Килаби кӀант хилла. Килаба Муррати кӀант хилла. وهي يومئذ أفضل امرأة. Цу заман чохь иза уггаре гӀолехь йолуш йолу зуда хилла-кх. في قريش, Къурайш нахана юккъехь, نسبا йолуш, оцу Къурайшах йолу и тайпана ша. Оцу Къурайш нахана юккъехь, тӀаккха масийтта тайпанаш бекъалуш хилла уьш. وموضعها, иштта меттигана агӀора гӀолехь йолуш йолу зуда хилла иза. Цундела Ӏабдуллахин Ӏабдул-МутӀалибо йогӀуш йолу шен кӀантаца, и кӀант дукха везаш кӀант хилла, Ӏабдул-МутӀалибан Ӏабдулла дукха везаш хилла иза. ТӀаккха 100 эмкал елла кӀелхьарваьккхина ма вай иза, Делан Элчано ма хаийтара вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта кӀелхьарваьккхинчарах ву аьлла, ай, шен дайша урс ца хьокхуш ИсмаӀилий, цул тӀаьхьа Ӏабдуллай урс ца хьокхуш кӀелхьарбаьхначарах бу аьлла цо. ТӀаккха, وأبوها, цуьнан да мила ву, سيد, эла хилла-кх цуьнан да, оцу Аминати да эла хилла, Бани Зухрат бохуш долу тайпа дуй, оцу Къурайшин юккъехь чохь долуш долу. نسبا وشرفا, лараме волуш саг хилла, и тайпа хилла, Бану Зухра бохуш болу. فبنى بها عبد الله في مكة. بنى بها аьлча, Ӏарбоша зуда ялочу хенахь, иштта бусалба динехь ду-кх вай уггаре хьалха. Бусалба динехь بنى боху ду, ша بناء боху, йоттар боху ду иза. بنى боху вижа гӀаттар боху санна маьӀна долу цуьнан кхин а дуй хьуна, прямой маьӀна дац иза, образно ду. ТӀаккха Ӏарбоша шариӀатехь деана дерг ду вай дуьйцург дац. Уггаре хьалха хитӀбат до, захал до. Захал до я иштта арахь встречаться деш, цхьа переулкашкахь встречаться деш, цхьа жахӀил нехан хӀуманаш хуьлуш ца хилла. ТӀаккха цара хӀун деш хилла? Захал деш хилла цара. Иштта вайна юкъахь ду иза захал дар дуй хьуна, захал деш нах тӀе а бохуьйтий. ТӀаккха и хуьлийла, баккхий нах и хуьлийла дуй хьуна, ненгахула я дененгахула я ненанангахула захал деш хилла. И захала тӀедаьхьна хилла, и захал тӀедахьар цунах хитӀбат олу. ХитӀбат и помолвка олу оьрсийн маттахь аьлча. И зуда хӀинца хьо цуьнца дуьйцуш хилчахьа, ахь иза захал дина, доцца дийцича, кхин верг дуй хьуна цуьнан захал дийца йиш йоцуша, Кхечунна хьарам ду цуьнан захал дийца, бусалбачу нахана хьарам дуй хаа деза. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تخطب على خطبة أخيك», аьлла. Хьайн вашо дуьйхьа захал динчунна тӀе захал ма дойла ахь, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн бусалба вашо бина болчу маххана тӀе махха ма бойла ахь, я захална тӀе захала ма гӀойла ахь, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хӀунда бохуш ду? Бусалба нахана юккъехь питана хир доцуш, бусалба нахана юккъехь бохам хир боцуш, мостагӀалла хир доцуш. Иштта захал деш ду. Цул тӀаьхьа дуьйхьа захал деллачул тӀаьхьа уьш реза хилча и нах, и кӀант а, и йоӀ а, и нах реза хилча, дехьа а, сехьа а, шолгӀа деш дерг Ӏакъдун-никахь олу цунах, мах бар олу вай цунах дуьйхьа. ТӀаккха юха Ӏакъдун-никахь дӀаделлачохь, масалан, бина олу. Бина хӀун ю иза? Иза цхьана Ӏар ду, и зудий, майрий цхьана Ӏар. Ӏакъдун-никахь динчул тӀаьхьа, масалан, мах бинчул тӀаьхьа, цу юккъе хан яла там бу, барт бан там бу. И шиъ цхьана Ӏийр дац олу, пока и шиъ хьарам ца хилийтархьама вовшаха, мах бийр бу вай олу, цхьаболчара, цхьаболу махкашкахь а ду иза лелош. Мах бо йоӀан, кӀантан юкъахь и шиъ хьанал хир долуш. Делахь дуй хьуна, цхьаъ цхьана махкахь Ӏаш ву, важа вукху махкахь Ӏаш ю. ТӀаккха я дуй хьуна гӀишло чекхъяллалца мах бина, хьарамло хир доцуш царна юккъахь дуй хьуна, цхьана Ӏан йиш йоцуш бу уьш делахь дуй хьуна. Цхьана Ӏийр бу гӀишло чекхъяьллачул тӀаьхьа аьлла ду цигахь, бийцам барт бу иштта бина. ТӀаккха дуй хьуна цуьнах бина олу. И бина а цхьана Ӏар олу цуьнах дуй хьуна вай. ТӀаккха оцу дийнахьа, хьайла мах бечу хенахьа, зифаф олу Ӏарбоша дуй хьуна, вай той гӀоттар олу цунах, стол гӀоттар дуй хьуна, той гӀоттар. И той гӀоттичахьа, билгал долуш ду, хӀун ду и шиъ, зудий, майрий ду аьлла билгал долуш ду иза. Ӏакъдун-никахь йичахь хуьлуш ду, мах бичахь хуьлуш ду иза той гӀоттар, я дуй хьуна зифаф, я зифаф бохург ду, той гӀоттар элира иза, деш ду иза, хьайн аьтту балахьа, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «أولم ولو بشاة», аьлла. УьстагӀан урс хьакхий той гӀоттаде аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахала даккха ахь зуда ялийра аьлла, къайлаха ма бе и мехаш баха. Къайлаха беш хилча мехаша наха тӀехь доцург кхуллур ду хьуна, и нехан зудчунна, тӀаккха боьха лелаш бу аьлла, шайтӀанна амалш тӀехь бирзина бу аьлла, иштта тӀехьа доцург кхуллур ду. Цундела кхайкхадеш ду иза мах бечу хенахьа, мах бечу хенахь стол гӀоттий нах кхойкхий ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуй хьуна бина дина хилла-кх Ӏабдулласа, тӀаккха кхузахь ма-аллара: «فبنى بها عبد الله في مكة». Маккахьа бина йина хилла цо, «وموضع من جهة الأم». ТӀаккха нана йолчу агӀор ю иза, кхузахьа: «أفضل امرأة من قريش نسبا من جهة الأب». Ден агӀора уггаре гӀолехь верг лоруш ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къурайши нахана юккъера. Иштта уггаре гӀолехь долу тайпанаш къурайши бу, тӀаккха оцу къурайши нахана юккъехь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, тайпа я цӀий а ду вай, иза гӀолехь лоруш ду. ТӀаккха «وموضع من جهة الأم», ненан агӀора Бану Зухра бу бохуш болу тайпа я цӀий а ду вай царах, оцу къурайшин чу бохуш болу. Царах хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре цӀена болчарах, уггаре дика болчарах, тайпанашах хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа къала Ибн Исхьакъ бохучу Ӏеламстага шен жайни чохь баха: «فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча хилла-кх, «أوسط قومه نسبا», уггаре цӀена дуй хьуна, уггаре хаза дуй хьуна, уггаре юккъерчу барамехь олу-кх вай дуй хьуна, справедливо, уггаре юккъерчу барамехьа тайпанах, тӀаккха цӀийнах дуй хьуна хьаваьлла ву Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأعظمهم شرفا», уггаре сийлахьа волуш волча, тӀаккха شرفا бохург ду, достоинство, сий долчарах ву иза Делан Элча. «من قبل أبي وأمي», ден агӀора, ненан агӀора, вай ма-аллара. Иштта дийцар дуй, дуьйцуш долу, бух боцуш долу дийцар ду, исторингахьа, Делан Элчан дахаргахь дуьйцучу хенахь цхьаболчара бух боцург дуьйцу, бух боцу хӀуманаш хуьлу дуьйцуш исторингахьа, гӀалат вала милла а сага йиш ю, делахь шен хиъначул тӀаьхьа тоба дан деза, дохковала веза, уьш бух боцуш долу хӀуманаш дийца ца деза. Делан Элчан дахарингахь хаза цӀе хир ю хьуна, Сирату Расул, Делан Элчан дахар ду аьлла, Хьаяту Расул аьлла, хаза заглави хуьлу, делахь дуй хьуна оцу книги чохь, оцу жайни чохь дерг дерриге бакъ а ца хила там бу, ларлойла шу аьлла. Цундела дуьйцур ду вай яра бух боцург шуна довзийта. Ибн СаӀдо фи ТӀабакъати далийна ду-кх Ибн Исхьакъигара сират чохьа, Ибн Исхьакъичун сират ю шуна. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أن امرأة, то есть Делан Элчана, امرأة تعرضت, Ша-шен аьлла хилла цхьана зудчо, шен царна дуй хьуна сакъера аьлла хилла Делан Элчан дега дуй хьуна Ӏабдуллахьига. Делан Элчан да Ӏабдуллахь ву, цуьнга ду. Ӏабдул-МутӀалибан кӀант волуш волчу. ТӀаккха وأرادت منه أن يزني بها, зина лууш хилла цо цуьнца царна. وذلك بسبب أنها رأت في وجه عبد الله نورا ساطعا. Цуьнан хӀун гина хилла, эцу Ӏабдуллахьан юьхь тӀехь нур гина хилла цуьнан. ТӀаккха и нур долуш цуьнца дуй хьуна сакъера лууш хилла, и зуда дуй хьуна, и боьха зуда дуй хьуна. Бух боцуш дийцар ду шуна хӀара. ТӀаккха فلما, цул тӀаьхьа зуда ялийначул тӀаьхьа, Ӏабдуллахьас Аминат ялийначул тӀаьхьа, цуьнгара и нур дӀаделла хилла, цуьнца вижа гӀаттар хилла цуьнан, цул тӀаьхьа дӀаделлера боху цуьнан нур хӀокху дийцарехь. ТӀаккха Аминатца царна дуй хьуна Ӏийначул тӀаьхьа иза. في وجه عبد الله, нур долчу дӀаделла хилла. ثم رجع عبد الله, юхавеана хилла цул тӀаьхьа и зуда йолччуьнга хӀинца. ТӀаккха аьлла хилла цо цуьнга: «Хьан хӀинца шега хьашт дуй?» — аьлла хилла цо оцу зудчуьнга дуй хьуна. ТӀаккха цо аьлла: «ХӀан, хӀинца дац шен, — аьлла, — хьоьга хьашт дуй хьуна. ХӀунда аьлча хьан юьхь тӀера нур дӀаделла хӀинца», — аьлла. ثم رجعت, цул тӀаьхьа юхаеана боху и зуда дуй хьуна, и боьха зуда. Хьуна тӀехь нур доцуш ду аьлла. وليس لي بك اليوم حاجة, шега хьоьга тахана хьашт дац аьлла. ХӀара риваят мункар ю шуна. Мункар бохург ду, заьӀап бохург ду, и слабо ду хьуна. Версия ю иза. سندا, санад бохург ду, цепочка. Эцу передатчикаш буй хьоьга и хьадисаш дуьйцуш болу, Делан Элчан дахарах дуьйцуш болу. Эцу передатчикашна юккъехь цхьа а заьӀап хила йиш йолуш вац. Пхи условие ю цига хьадис Ӏилмангахь дуьйцуш дуй хьуна. И цхьа условие отсутствовать деш хилча, йоцуш хилчахь, и иснадан цепочки агӀор заьӀап хуьлу иза. Ва матнан агӀор заьӀап ду иза боху и дийцар, бух болуш, ай, заьӀап ду иза, бух болуш дац иза. ومن يقرأ الروايات المختلفة عنها يدرك مدى الاختلاف والاضطراب في سوقها سواء في تعيين الامرأة. Хьуна и риваяташ ахь ешча оцу хьокъехь лаьцна, гур ду хьуна боху, иштта хьаялочу хенахь, оцу зудчун хьокъехь лаьцна, цхьаммо цхьаъ дуьйцуш, вукхо важа дуьйцуш, иштта разный риваяташ, версияш хуьлу цигахь боху. Цундела доцца дийцчахьа, и риваят кхин вахлур вац со и дуьйцуш, бух болуш яц шуна. Мухьаммад Абу Шайбас, рахьимахуллахӀ, цо хӀун аьлла: وفي الحق أني في شك من هذا العرض. Оцу риваят, оцу версих ша шек ву шуна аьлла цо. والله أعلم بصحة هذه القصة. АллахӀ дика хууш ву-кх бух буй баций аьлла, делахь заьӀап ю шуна боху. Ӏабдуллахь бин Ӏабдул-МутӀалиб араваьлла хилла хӀинца Шема агӀора في عير من عيرات قريش. Хьалха цхьана хенахь хӀун деш хилла цара? Караван тӀе а юттий, шайн товар дӀагӀуш хилла, цигара дуй хьуна, Шамера хьадаха дезаш долу товар хьадахьаш хилла. ТӀаккха Шаме дуй хьуна бӀаьста боьлхуш хилла уьш, Ӏан тӀехь Йемене боьлхуш хилла уьш, Йемен бохуш волчу шахьаре. Тиджараташ мах лелош хилла-кх цара дуй хьуна, мах совдегарло олу вай цунах. ТӀаккха ففرغوا من تجارتهم ثم انصرفوا. ТӀаккха шайн мах бинчул тӀаьхьа дӀасабевлла хилла уьш. فمروا بالمدينة. Мединатан тӀех болчу хенахь Ӏабдуллахь вуй, Ӏабдул-МутӀалибан кӀант волуш волу, и цомгуш хилла хилла-кх хӀинца оцу Мединатехь. Оцу Мединатехь цуьнан гергара нах хилла ненан агӀор. Ненан вежарий эр ду-кх вай, уьш хилла цига. فقال عبد الله: أنا أتخلف عند أخوالي. Со вуьсур ву-кх аьлла хилла Ӏабдуллахьас оцу караванах, оцу къепал олу-кх вай цунах, цунах цӀахь вуьсур ву, цӀахь вуьсур ву ца аьлла, цо шен ненахой болччохь вуьсур ву аьлла хилла цо. Бани Ӏадди бин Наджар олу царах. فأقام عندهم, уьш болччохь висина хилла и цхьана баттахь Ӏабдуллахь, цул тӀаьхьа цуьнан накъостий Мекке дӀакхаьччу хенахь, хаьттина хилла Ӏабдуллахьах, цуьнан хьал муха ду, мичахь ву Ӏабдуллахь аьлла, Ӏабдул-МутӀалиб ву. Цара аьлла хилла-кх, оха витина иза шен ненахой болччохь витина оха аьлла, Бани Ӏадди бин Наджар болччохь. Бани Ӏадди, Ӏадди Наджари бераш долччохь. وهو مريض, цомгуш вара иза аьлла хилла цара. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалибо хӀун дина? Цуьнга вахийтина хилла цо шен кӀант, воккхах волу кӀант, оцу Ӏабдуллахьан воккхах волу ваша дуй хьуна, Хьарис бохуш верг. ТӀаккха Хьарис цига дӀакхаьччу хенахь хӀун карийна хилла, цхьана баттахь цомгуш ма Ӏиллиний и цигахь, Хьарисана велла карийна хилла, дӀавоьллина цара иза, валавелла, дӀа а воьллина, في دار نابغة бохуш йолчу меттехь дӀавоьллина хилла цара кешнашка. وهو رجل من بني عدي بن النجار. Иза, тӀаккха وهو رجل, и саг ву-кх хьуна боху, Бани Ӏадди бин Наджарах волуш волу. فرجع الحارث, юхавеана хилла Ӏабдул-МутӀалиб кӀант волуш волу, ша, шен да волчуьнга, Ӏабдул-МутӀалиб волчуьнга хьавеана хилла Хьарис бохуш ву. Цо цуьнга хаийтина хилла Ӏабдуллахьан хьал, иза вала а велла, иза цигахь дӀа а воьллина. فوجد عليه عبد المطلب. فوجد бохург ду, حزن бохург ду. Сингаттаме ийгира уьш баха Ӏабдул-МутӀалиба, тӀаккха цуьнан вежарий а, пайхамаран ден вежарий олу цунах, Ӏабдуллахьан вежарий, тӀаккха цуьнан йижарий а, тӀаккха церан семья, доьзал а, уьш сингаттаме эгна хилла, فوجد аьлча касран царна, джиннан джим дуй, цуьнан кӀелахь касра хӀоттийча, فوجد аьлча, сингаттаме эгна. وإخوته وأخواته وجدا شديدا, дукха чӀогӀа сингаттаме эгна хилла уьш, шайн ваша велла дуй, шайн кӀант велла дуй, Ӏабдулла. Делахь сиратангахь, кхечангахь, масала, хьахдо иза. وقفات التربوية аьлла жайни чохь шайх Ахьмад Фаридо, тӀаккха кхечара дуй хьуна шайн сират чохь, жайнаш чохь хьахдо. Фикъху сират чохь, то есть Абу Хьамид вац иза, Мухьаммад ГӀазали чохь хьахдо иза, шена тӀехь йолуш роль чекхъяьккхина ваьлла иза, АллахӀан хьикмат кхочуш хилла, цунах бахьана хилла хӀинца Аминат доьзалхо хилла хилла. Аминат Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нана доьзалхо хилла хилла. ТӀаккха шена тӀехь дерг кхочушдина ваьлла иза, цунах Ӏабдуллах доьзалхо хилла иза. ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم يتيم الأب, Делан Элча вина хилла бо бер долуш, АллахӀа Къуръан чохь ма хьахдара, тӀаккха сурату Духьа чохь АллахӀа хьахдо иза. ТӀаккха, ولما توفي عبد الله, веллачул тӀаьхьа, Делан Элчан да, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ненан кийрахь хилла, ابن شهرين, цхьаболчара кху чохь Луълуъул Макнун бохуш долу жайни чохь ши бутт болуш вара боху, ненан кийрахь волуш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечанхьа ялх бутт болуш вара аьлла ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьа сират чохь ду, дала ду иза. ТӀаккха, فقد روى الحاكم Мустадрак чохь وصححه عن قيس بن مخرمة, тӀаккха деана ду кхунна цӀена долуш аьлла, قال: توفي أبوه وأمه حبلى به. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кийрахь волуш Аминати, Делан Элчан да дӀаваьлла хилла аьлла. ТӀаккха قال الحافظ ابن كثير аьлла, والمقصود, Ӏалашо хӀун ю аьлла, цуьнан нана حملت به, Ӏалашо чекхъяьлла, нена, нана доьзалхочо хилла хилла. توفي أبوه عبد الله, Далла дуьхьал дӀавахана хӀинца, тӀаккха Делан Элча дуьне тӀе а валий. وهو حمل في بطن أمه على المشهور. Иза ненан кийрахь волуш хилла, общем, дойуш дерг, машхура дойуш дерг ду иза. ТӀаккха Ибн Каййимас боху: واختلف في وفاة أبيه عبد الله. Хилаф бевлла кху боху Ӏеламнаха цуьнан валар хьокъехь лаьцна. هل توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم حمل؟ Ӏеламнаха хилаф бевлла, Делан Элча ненан кийрахь волуш велла вуй цуьнан да? Я بعد ولادته, ненан кийрахь волуш велла ву иза, я винчул тӀаьхьа велла ву иза аьлла, хилаф ло ю Ӏеламнахана юкъахь. ТӀаккха على قولين, шиъ дош ду цигахь боху. ЦӀена дерг, чӀогӀа дерг хӀун ду, أصحهما أنه توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم حمل, Делан Элча ненан кийрахь волуш аьлла, чӀогӀа дерг, цӀена дерг, Делан Элча ненан кийрахь волуш велла хилла иза. ТӀаккха Къуръан чохь аят ма-дарра дуй хьуна, сурату Духьа чохь. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца: قلت يدل على كون الرسول صلى الله عليه وسلم ولد يتيما قوله تعالى, АллахӀа боху Къуръан чохь, сурату Духьа чохь: ألم يجدك يتيما فآوى. Хьо карийна вац шена тӀаккха. ХӀокху аято тӀехьажадо хьуна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ненан кийрахь волуш, бо бер долуш вина ву аьлла. ألم يجدك, хьо карийна вац тӀаккха АллахӀана, يتيما, бо бер долуш, فآوى, цул тӀаьхьа АллахӀа хьо Ӏалаш а вина. АллахӀа Ӏалашвина ву иза. كم كان عمر عبد الله لما توفي؟ Маса шо хилла Ӏабдуллахьи и лечу хенахь, Делан Элчан да лечу хенахь цуьнан маса шо хилла? Делан Элчан да лечу хенахь цуьнан 25 шо хилла. 25 سنة. قال الواقدي бохуш волчу Ӏеламстага боху: هذا هو أثبت الأقاويل, уггаре чӀогӀа долу дешнашех дош ду иза боху. ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Обычно мирас, ирс дуьсуш хилла. Хьалха жахӀил заман чохь дуьсуш хилла цара ирс, наследство дуй хьуна. Ах, бусалба дин деачахьа, шариӀатехьа дукха чӀогӀа нисдина, Дала дуй хьуна дӀахӀоттийна иза. ТӀаккха йоӀ юкъаяьккхина хилла цара, тӀаккха Римо, персаша дуй хьуна, дукха къаьмнаша дуй хьуна йоӀана зулам деш хилла, АллахӀа йоӀе хьакъ дӀало аьлла. وجميع ما خلفه عبد الله, Дерриге Ӏабдуллахь бин Ӏабдул-МутӀалибс дитинарг мел ду аьлча даьхни, пхи эмкалли, وقطعة غنم, маситта устагӀи, والجارية, тӀаккха лай зуда яц изий, حبشية اسمها, хьабаши хилла иза, мичара хилла иза, Эфиопера зуда хилла иза. Баракат олуш цӀе хилла цуьнан шен. Умму Айман олу цунах кхин а. Умму Айман олу цунах. ТӀаккха иза хьабашира ю, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, да дӀаваьллачул тӀаьхьа лелийна хилла цо. ТӀаккха حاضنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ю иза, أسلمت قديما, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀа пайхамаралла деллачул тӀаьхьа бусалба дин тӀеоьцу цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчан усыновлённый хилла волу кӀант варий, Зайд бохуш, цул тӀаьхьа паргӀатваккха и Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, усыновление мегаш йоций хуий, тӀаккха паргӀатваккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу усыновление. ТӀаккха цо иза Зайдина ялайо иза. Иза Умму Аймана, то есть и Баракат бохушиг хьабашира, Эфиопера йолуш ю. ПаргӀат а йоккхий, тӀаккха Зайдо ялайо иза, цуьнах хуьлу хьуна Усама бохуш волу кӀант тӀаккха. Усама бин Зайд бохуш волу Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, حب رسول الله صلى الله عليه وسلم хилла иза, Делан Элчан дукха везаш волу кӀант хилла иза, гӀазоте кечвеш хилла и Делан Элчано, 18 шо кхаьчна волу кӀант ду хьуна, полководец волу хьалавоккхуш хилла иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха وتوفيت, и елла хилла хьуна иза, и Баракат бохуш йолу зуда, елла хилла, خلافة عثمان بن عفان волчу заман чохь, цуьнан халифат долчу заман чохь елла хилла иза. Иза деана хьуна боху, Исаба бохуш долу жайни чохь, иштта имам Муслимс даладо хьуна боху Сахьихь чохь. ТӀаккха Ибн Шихаб Зухричо далийна ду: وكان من شأن أم أيمن, белхан хӀун дара хьуна аьлча, я Умму Усама бин Зайда, цуьнан белхан хӀун дара, أنها كانت وصيفة. Иза хилла ю хьуна боху ама, цхьана хенахь лай хилла ю иза боху. Хьенан лай хилла ю? Цуьнан ден, пайхамаран ден, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллахьан лай хилла ю иза, Ӏабдул-МутӀалибан. وكانت من الحبشة, Эфиопера хилла ю шуна иза цхьана хенахь. ТӀаккха, فلما ولدت آمنة رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча винчул тӀаьхьа Аминатца, Аминато, Делан Элчан нанас, цул тӀаьхьа بعدما توفي أبوه, цуьнан да веллачул тӀаьхьа, فكانت أم أيمن تحضنه, цуьнан оцу Умму Айманса, оцу Умму Усамаса, цо дуй хьуна лелийна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воспитывать веш. حتى كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعتقها, воккха хиллачул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша лелор бахьана долуш паргӀатъяьккхина хилла иза лай ца хуьлуш. Иштта, بارك الله فيكم, хӀокху дахарехьа, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехьа шорта пайдаш бу вайна эца. ТӀаккха кхин тема вай хьа ца йоьлла, шайн хаттарш далахь хаттарш де, Дала мукъалахь, вай цу хаттаршна жоьпаш лур ду. Вайна хаа дезарг хӀун ду, разногласие йолуш долу вопросаш хуьлу, цхьадерш дуй хьуна исторингахьа, Ӏилма вай ма-аллара, пхеа декъе декъалуш ду уьш степенями. Уггар лекхара долуш долу Ӏилма, 100% долуш долу Ӏилма ду, юха цул тӀаьхьа иза хӀун ду, якъин ю иза, убеждение ю иза, 100% йолуш ю. Исторингахь хуьлуш ду иза, также фикъхьангахь хуьлуш ду, тӀаккха кхидолу дуй Ӏилманашкахь хуьлуш ду, 100% дерг хуьлуш ду. Гъалибу зонн, большинство предположений йолуш Ӏилма хуьлуш хуьлу, фикъхьангахь дукха ду иза. ТӀаккха иштта исторингахь хуьлуш шуна иза, цундела шиъ мнение яра, я кхоъ мнение яра, цец ма довла оцунаха, и бохург дац иза вай шу Ӏилмангахь шек дохуш ду, вай шуна хаийтархьама, хӀокхунгахь сецца 100% дац шуна яра, большинство предположений герга ду шуна, иштта хила аьлла ду. Нахаца девнаш ца доьхуш, нахана васнаш ца еш, хила безаш бу бусалба наха, 100% дерг иза вай цӀена дуй хьадеана ду, юха второй степень гъалибу зонн олуш дерг ду. ТӀаккха яра большинство ду бохург ду иза. Большинство ду бохург ду иза, дац. ТӀаккха третийнаг ду, зонн бохуш дерг ду иза, третьей степени, вай и цунах хьалха элира, там 55, 60, 70% хуьлу иза, зонн ю иза, предположение. И предположение тоже знание ю иза, шариатский знание лоруш ду иза Ӏилма. ТӀаккха юха догӀуш третья степень доцуш, четвёртая степень муьлхарг ду аьлча, шак ю, шеко ду, сомнение. И адамийн сомненешкахула, Делан Элчан дахаргахула хуьлийла иза, единобожие Дела цхьаъ вара аьлла, ийман вопросашкахь хуьлийла иза, я фикъхьан, я кхидолу вопросашкахула адам шек а дохуш, динах дохуш, болх беш шайтӀанаш ду, адам шайтӀанаш, нохчийн мотт буьйцур бу цара, Ӏаьрбийн мотт буьйцур бу цара, кхиболу меттанаш буьйцур бу цара, ТӀаккха цу къомах а хила там бу и шайтӀанаша дуй хьуна, адам шайтӀанаш олу царах дуй хьуна. Цара адамаша динаха шек бохуш болх бо цара, шек долуш долу вопрос дуй хьуна хьаоьцуш. Юха кхин а гӀийла долуш долу вопрос хуьлу, иза Ӏилманах олуш ду иза, ну хӀунда хаа дезаш хуьлу иза, хьуна хаийтархьама, яра гӀийла дерг шаз бохург ду, обычно дуй хьуна, уггаре гӀийла йолуш йолу мнение хуьлу иза. ЗаьӀп долуш долу хьадис хуьлу, я мнение хуьлу иза хьалаьцна цара, и убеждение хуьлийла дац дуй хьуна. Вай ма аллара, Ӏилма муьлаг ду, Ӏилма ша настоящий Ӏилма, тӀаккха кхоъ вариант яла лекхариг. Якъин 100% дерг, гӀалибу занни, большинство предположений, ю предположение аьлларг занни бохуш дерг, усул фикъхан чохь догӀуш ду иза, маратибул Ӏилм аьлла, Ӏакъидат чохь догӀуш ду иза, маратибул Ӏилм аьлла, Ӏилман даржаш аьлла. ТӀаккха и шеконаш хьуна хиъчахьа, хьо хьо ларло, хьо тӀаккха хьоьга нах а ларло хьоьга оцу кепара дуй хьуна. ТӀаккха юха дуй хьуна, вахм бохуш долу Ӏилма ду иза, иза 20% эр ду-кх вай, 10-20% Ӏилма ду иза. ЗаьӀп долу хьадисаш ду уьш, масалан, мнениш ю уьш, делахь галъелла мнениш ю уьш дац. Уьш ешча хьуна пайда дукха ца хуьлу, делахь пайда хуьлу хьуна ларвалархьама, баракаллаху фикум, заьӀап дерг ца леладархьама, галдаьлларг ца леладархьама, гӀийла дерг ца леладархьама. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь шайн хаттарш делахь хаттарш де, Дала мукъалахь АллахӀ пурбанца жоп лур ду вай.